Бугюн сёйленежек дарсыбыз болажакъ тёленеген намазны гьукмуларыны гьакъында. Тёленеген намазлар бола эки тюрлю. Яда адам намазны къойма бола уьзрю булан, яда намаз къойма бола адам уьзрюсюз. Тёленеген намазлар бола эки тюрлю. Уьзрю булан къалмагъа бола яда уьзрюсюз къалмагъа бола. Ва уьзрю булан къалмакълыкъгъа болагъан мисаллар: адам юхлап къалмакълыкъ ва адам унутмакълыкъ. Юху гьар заманда уьзрю болмай. Уьзрю бола къарамакълыгъы булан. Къарала нечик къалынгъан деп айтып. Юхламакълыкъ бола. Мисал учун, бир адам намаз вакътиси гелгенчеге алдын юхлагъан. Ай, намаз чакъыргъанчагъа алдын юхлагъан. Къачан адам намаз вакътиси гиргенчеге юхлап, намазгъа къалын къалса, шо заманы шо уьзрю бола, уьзрюге гире. Англашыла чы? Яда адам юхламагъа бола намазны вакътиси гиргенден сонг. Шулайлыкъда адамны уьзрюге саналамы яда саналмаймы? Намаз вакътиси гиргенден сонг адам юхласа, шо намаз чыгъып къалса, уьзрюге саналамы, саналмаймы? Шу да къарала, нечик къойгъан, нечик юхлагъан. Биринчи къаясы, эгер де адам ойлаша буса, оьзю уянарман деп айтып, намаз этмеге болагъан чакъы къадаргъа алдын, намаз вакътиси чыкъгъанчагъа. Ай, намаз вакътиси чыкъгъанчагъа бир кесек алдын уянарман деп айтып адам ойлаша буса. Бугъар мисал, мисал учун, адам тюш намаздан сонг ятмагъа тургъан заман юхламагъа ойлаша, мен туражакъман эки намаз чакъыргъанчагъа деп. Шолай заман адам юхусу гелип, уянып болмай, юхлап къалгъан, намаз вакъти чыгъарып. Шу санала уьзрюлюкге. Экинчи къаясы, къачан адам оьзю мекенли билмей буса, ай, адам ойлашмай, намазны вакътиси битгенчеге турарман деп айтып. Ай, мекенли билмей, турарманмы, турмайманмы деп айтып, адам юхлап къалмагъа бола деп айтып ойлаша. Шо заманны адам юхлап къалса, шо уьзрюлюкге саналмай. Англашыла чы? Шу бары да байлавлу зат юхугъа бакъгъан якъда. Амма унутмакълыкъгъа бакъгъан якъда къарасакъ, бу да къарала, адам нечик унутгъан. Биринчиси, адам намазын унутгъан оьзюне Аллагьу Таала гьарам этген затны себебинден. Яда намазны унутгъан Аллагьу Таала гьарам этмеген, гери урмагъан затны себебинден. صلحته؟ صلحته؟ أوكي. Адам намазны унутгъан Аллагьу Таала гери ургъан затны себебинден. Башгъалыкъ ёкъ, шо себеп карагьат иш саялгъа болсун, яда гьарам иш саялгъа болсун. Шуланы экисинден де адам доланып намазны унутса, шо уьзрюге саналмай, уьзрю болмай. Яда Аллагьу Таала оьзюне гери урмагъан, гьарам этмеген затны себебинден унутгъан. Мисал учун, адам гьалал затны ман доланып унутгъан, яда сюннет зат ман доланып унутгъан, яда Аллагьу Таала борч этген затны ман доланып унутгъан, шо уьзрюге санала. Гьали башындан башлап дагъы да бир такрарлап чыгъайыкъ. Намазны адам къоймагъа бола дедик биз, яда уьзрю булан, яда уьзрюсюз. Уьзрю булан деп айтгъан затны ичине гире эки зат. Яда адам юхламакълыкъ булан къойма бола, яда унутмакълыкъ булан. Гьар заманда юхламакъ деп айтгъан зат уьзрюге саналамы? Саналмай. Бу къарала дедик. Эгер де адам намаз вакътиси гиргенчеге алдын юхлагъан буса, о уьзрюге санала. Эгер де намаз вакътиси гиргенден сонг юхласа, бу да къарала. Эгер де намаз вакътиси гиргенден сонг юхласа, адам ойлаша буса, мен туражакъман деп айтып намаз ахырына, намаз вакътиси чыкъгъанча, шо уьзюрге санала. Эгер де турмажакъман деп айтып ойлаша буса, шо уьзюрге саналмай. Унутмакълыкъ да кюй де уьзюрге саналып къалмай. Бу да къарала. Аллагьу Таала гери ургъан затны себебинден унутгъан буса, башгъалыкъ ёкъ. Карагьат болсун, гьарам болсун. Бугъар алимлер мисал гелтире, карагьат бу шахмат ойнамакъ. А гьарам бу арагъа акъча салып ойнайгъан оюнланы себебинден унутгъан буса, шо да уьзюрге саналмай. Ва амма адам намазны унутса, Аллагьу Таала гери урмагъан затны себебинден, мисал учун, адам оьзюню ишлей, иши булан, шо унутуп къалгъан, ай, мубагь зат, ярайгъан зат, Аллагь гьарам, гьалал этген зат, яда сюннет затны эте туруп унутгъан, яда оьзюню бир борчлу затны эте туруп унутуп къалгъан, шо уьзюрге санала. Бу дюр эди уьзюрге бакъгъан якъда. Амма уьзюрсюз деп айтгъан зат, шо да шу биз алда эсгерген затланы ичине гирмей, оьзге зат булан намазны къоймакълыкъ. Биз англадыкъ гьали, намазны къоймакълыкъ бу эки тюрлю. Яда уьзюр булан, яда уьзюрсюз. Алимлер айта, къачан адам намазын уьзюр булан къоюлса, биз алда эсгерип гетген кюйде, адам намазын уьзюр булан къоюлса, борч болады шону тёлемеге. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: ким намазындан юхласа яда унутуп къалса, шону эсине тюшген заманны тёлесин деген, къылсын деген намазын. Шо къылсын деп айтагъан сёзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны борч деп айтагъан зат англашыла. Ай, борч бола шону тёлеп тайдырмагъа. Гьай, шо тёлемек деп айтагъан зат бу сагьат тёлеп тайдырма тарыкъ деп айтагъан зат англашдырамы, яда артгъа къоймагъа да яраймы? Муна шу ерде шулай суал тувулуна. Бугъар алимлер булай жавап бере. Эгер де адам намазны уьзюрю булан къалынгъан буса, шону тёлемеге борч бола, тек бу сагьатына тюгюл. Ва артгъа тебермеге де ярай. Тёлемеге борч бола, тек бу сагьат тюгюл, артда тёлеп тайдырмагъа герекли бола. Неге тюгюл эсе, о адам уьзюр булан къойгъан. Гьа, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетинде бармы дагъы гьали шогъар далил, шулайлыкъгъа? Бар. Сагьигь Муслимде гьадис бар, Къатадатдан эсгериле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгери булан бирче Табук къазаватдан къайтып гелеген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буюргъан болгъан Билал асгьабагъа: «Эртен намазны къаравуллап тур», — деп айтып. «Бизни уятарсан», — деп айтып. Асгер бары да юхлагъан. Шонда Билал асгьаба да юхлап къалгъан. Адамлар бири де турмагъан, гюн чыкъмай туруп. Шонда шулар бары да уьзюрю булан юхлангъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да шу намазны тез-тез тёлеп тайдырмагъа алгъасамагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгерге айтгъан: «Туругъуз, чыгъайыкъ шу къолну ичинден», — деген. Бары да чыкъгъан асгер шу къолну ичинден табалакъ. Ойлашып къарасакъ, нечакъы заман тарыкъ шонча кёп асгерге шолай уллу къакъаны къолну ичинден табалакъ чыкъмагъа. Къолдан чыкъгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буюргъан Билал асгьабагъа намаз чакъыр деп, сонг намаз жувунгъан, сонг эртен намаз алдында ратибат намаз къылгъан, сонг къамат этип, сонг эртен намаз къылгъан. Гьали шонда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам артда тёлегенми яда бу сагьатдан тёлегенми? Артда тёлеген, бираз теберген. Шундан алып айта алимлер, эгер де къачан адам намазны уьзюрю булан къоюлса, шону тёлемеге борч, тек бу сагьатына тюгюл, бираз артда тёлемеге де ярай, артгъа тебермеге ярай. Эгер де адам намазын уьзюрсюз къойгъан буса, ай, себепсиз къойгъан буса, бугъар алимлер, Аллагь оьзюне рагьмат этгир, жавап бере: борч боладыр тёлемеге бу сагьат, дей. Ай, артгъа тебермеге ярамай. Не башгъалыкъ бар мунда, онда? Неге тюгюл эсе, бу уьзюр булан къойгъан, а бусу буса уьзюрсюз къойгъан. Бугъар алимлер гючлендирип, бугъар къаттыртып, бугъар бу сагьатны тёлемекни борч этген. Шо ерде сизге англашылды артгъа тебермекни де, бу сагьат къылмакълыкъны да. Шолайлыкъ булан биз англадыкъ, къачан адам намазны уьзюр булан къойса, борч бола тёлемеге, тек бу сагьат тюгюл, артгъа теберме ярай. А къачан адам намазны уьзюрсюз къойса, тёлемеге борч бу сагьатына, дей. Бу сагьат тёлеме тарыкъ, артгъа теберме ярамай. Гьали мунда дагъы да бир масъала чыгъа. Тартибин, гезигин сакъламакълыкъ. Ай, борч боламы тёленеген намазланы оьзюню гезигин сакъламагъа? Адам бирден кёп намаз къойгъан буса, яда гьатта бир намаз къойгъан буса да. Шогъар мен бир мисал гелтирейим. Мисал учун, адам намазны къойгъан, ай, тюш намазны. Гелди бу адам межитге, адамлар буса къыла тура, жамаат булан, жамият этип къыла тура экинни намазны. Шу адам гьали не этме тарыкъ? Шу тартибин сакълаймы? Биринчи тюш намазны къылып, сонг экинни намаз къыламы? Яда биринчи экинни намазны къылып, сонг тюш намаз къыламы? Алимлер жавап бере. Къачан адам намазын къойса, уьзюр булан, гезигин сакъламакъ сюннетдир дей. А къачан адам намазын къойса уьзюрсюз, гезигин сакъламакъ борч дей. Уьзюрмен къалынгъан намазларда гезигин сакъламакъ сюннетдир. А уьзюрсюз къалынгъан намазларда гезигин сакъламакъ борчдур. Биз шуну англадыкъ, адам намазны уьзюр булан къоюлса, алгъасап шу намаз этмек де сюннет, ва гезигин де сакъламакъ да сюннет, ва бу сагьатын этмеклик де сюннетдир. Амма адам намазны уьзюрсюз къоюлгъан буса, бу сагьат къылмакъ да борч, гезигин де сакъламакъ да борчдур. فهمنا هذا؟ طيب. إذا تقرر هذا، بارك الله فيكم، نقرأ كلام المصنف ثم ننظر المسائل التي ستأتي في الشرح ولم نذكرها على السبورة، وهي كثيرة، في كثير من المسائل ستأتي. قال العلامة المليباري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، قال: ويبادر به. قوله به، الضمير يعود إلى ماذا؟ قوله ويبادر به، الضمير يعود إلى الفائت، أي إلى الفرض الذي فات. ويبادر به، أي ويبادر بالفرض الذي فاته. واضح؟ قال: ويبادر به.